Tunia ja kihoulim ding uva kadei chu na. Tu masanga chapang kol khat in su, chia part jong kidao dao, kagel a le kahung khang tom cheh cheh na. Tabang thilsoh um ta a. Eiho hi ga kisei le khankho nunkho nei te hi uvin na. Khankho nunkho nei te hi uvin ahile tu chan a hi chipa kolpa hi, achung thu hi vang hi nge, achung thu tan jong na tan chai mai thei u tan, itabang a na bol hi vang khe pa hi jong le. Achung thu hi kei hin ga kiti le. Sadvut hin kitan hen lang ama hi. Hita hi, ipi ham, thil jong hi anep te um in, na, anep te a sei te um in, tua vang anep te lou ding a sei ngai, na, ama chung thu hi. Kol khat in hitabang, eimi lah a hi nalai, min, i galmi ten, i cha, i nao u, jong min suse nalai uva, hibang a hi kipu nalai, tua ei gamsung mama tabang, kol chapgap khat in. Tabang a thilsoh ahin bol chunga kei hi ga ti lang kapon in. Ka cha ka nao bang bang hitan na, ama hi. Ka cha ka nao banga kagel hitan. Tabang hi um kit talou na dinga hi ipi bol uva pha ham, ipi itoh uva pha ham ti hi, mipi hon igel u ngai in na. Khuti lou uva le ijo teng le, eiho chunga hung chu thei, nang chunga hung chu thei, kei chunga hung chu thei ihiuvin na. Tabang chan geiya hi min, kol khat in ei noise jal uva ei bol u hitai kati nom e theng ten. Tabang hi avun lip diam ahilou le. Ga kiti le Nagaland a chun het soh kei diu hin na. Nagaland a chu itabang a bol ham. Nagaland a chu hi mipi ho akithu uvin, kholai dunga kai uvin, ajep un, akan un, ajep un, ajep un. Tabang chunga hin na. Tabang chunga hin ajeh chu. Thil hi aum kit talou ding idei uva le thil jouse hi. Hoi tah keicha bol, ibol ngai, jo teng le khat hi, nep deu in bol le khat hi. Tabang hi kibol long le ama sum kipen tin sum kipe le ama vang akamu thip tauvin te. Ati ding hon kol ten rishwat ati u na, chu hu, eiho hin sum langa hung hi teng le, thil long khao ta chi ding, nep ta chi jong um in. Hijeh chun, tua kasei nom pen ding dang hi pon. Hitabang a min eibol tauva, eihon nep ta ibol diu chu kadei lou hi na. Ibol a ibol vang lah uva le. Hoi tiuvin bol u tiuvin, tuban tuban kol hihen, eimi hihen, ahilou le, koi jat mi hijong le. Amahon chihtheina hin nei uva, ijo teng le, tabang hi bol leng ijo teng le, kachung dih dih, ahilou, kathina thei hi ti. Ama, ei khat theina dinga hi, eihon ibol angai in na. Tua hi, anep me katina hi pon hijong le. Tu chung thil kibol dan hi ga kisei mai le. Kei jong ichan ham khat vang chu kadei louna khat um in hijong le. Ha sei sao pong katin na chu thu hi. Kisei sao uva le ijo teng le mi ngainom lou, ahilou, mi deilou thu kasei doh ding hi chun. Tilang pang chu kaha sei nom poi. Athupi a kasei uva, thupi pen a, tabang rape case ho um teng le. Government in jong, amaho hi, ichan ham khat, phasi ahilou le, akhai ni u hin na, eihon tua hi, ama hi nom tah a ilhadoh nalai uvin. Tua ama hi, jail sunga um ham, ahilou le, hoiya um ham kei pon hijong. Chu tabang hi, um kit lou dinga katim nom nom pen chu, tabang hi um kit tang le khat hi vei lih ding ham, ahilou le, kap lih ding ham, ahilou keng khet mo ding ham, khut keng khet mo ding ham, paralyze a lha ding ham, tabang lou ha ngaito jou ten. Kasei khel um in tin, kasei khel um a lang kingaidam un tiuvin na. Thu sei them lou kahi in, dei bang in jong kasei doh thei pon, kapuhnatna jal a chu kahin sei ahi na. Kalunggel a um sese sei doh ding lang, itham phone memory jong kahin dol lou ding ahi na, hichun, tunia video kahin sei thei, kahin bol thei chan chu hitin, kasei khel, kasei val mala kingaidam un, phat dang kit dan le video kimuto kit tau. Tua hi jong le nabon un nadamsel tauve.